Mam, rhaid ni ddefnyddio rhain cyn iddyn nhw fynd yn ddi. Syniad da, beth am i ni wneud crempwrgau? Ceri weld beth sydd 'da ni yn y ffridge. Mae gen i llaeth. Mam, gan i ddefnyddio rhain? Wrth gwrs, dim eisiau gwastraffu nhw. Mae'r pysgynwy yn mynd mewn yma. Hefyd cofio Ti'n llygad dy le, Efan. ac rhain. Os ti mor glyfer â hynny, beth sy'n digwydd iddo fe nesaf? Ni'n cael ailgylchu mewn i ynni ac mae'n pweru hwn. A beth arall? Y tŷ cyfan. Shemai, I'm Matt Pritchard, Mr. Ailgylchu. Today, I'm finding out how this food waste gets turned into renewable energy. Trwy gwastraff bwyd and ynni. Brilliant. This is Lee. He runs an anaerobic digestion plant here in Aberdare. Lee, what is anaerobic digestion? Beth ydy e? Basically, mae'n broses naturiol. Mae'r stwff organic yn gwastraff bwyd yn cael ei torri lawr i droi yn drydan neu'r gwrtaeth i'r ffermwyr. Mae gwastraff bwyd yn dod i mewn. Ac ni'n adio hylif ato i greu rhyw fath o swp neu cawl. Oh, went on fine. Look at that. Mae'r cawr yn mynd lawr y pibau i'r tancau. Wedyn, mae'r microbau'n torri yn lawr yn solids i greu gwrtaeth neu nwy methane. Mae methane yn nwy tŷ gwydr peryglus yn yr atmosffer. Ond wedyn ni'n dal y methane ac yn defnyddio i'r engine sy'n rhoi ynni gwyrdd i'r grid cenedlaethol. Banging. Am I right in saying that my one caddy of waste has got enough green energy to power my house for more than half an hour? Ar hyn o bryd, rydyn ni'n pweru 10,000 o cadrefau. Ond ni gallu gwneud mwy. You heard the man, dead him land. We need to recycle all that food waste to get Wales to #1. Bydd wych, Gael!